بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zordi nou pou get hadith 491, ki koumans enn nouvo sapit. باب فضل الجوع وخشونة العيش. Enn sapit lor vertu, l'excellence de al-ju'. Al-ju', c'est la faim. L'excellence de la faim. وخشونة العيش. Khushuna veut dire kan kiksoz li dir, li rough. Alor, al-aish, c'est la vie. Donc, khushunatul aish, c'est la dureté de la vie. Kan enn dimoun res fin, e so lavi dir, ena enn vertu ladan, kouma nou pou trouve avek bann hadith. والاقتصار على القليل. E enn dimoun, li limit li, li satisfer li, li limit li lor al-qalil, se tigin. من المأكول والمشروب والملبوس وغيرها من حظوظ النفوس. Dan al-ma'kul, se bann kiksoz ki nou manze, wal-mashrub, kiksoz ki nou bwar, wal-malbous, kiksoz ki nou mete, kouma labiyman, وغيرها من حظوظ النفس, e bann lezot kiksoz ankor, depi bann huzuz. Huzuz, se pliriel de hazz, ki ve dir enn sans ouswa enn boner. Depi bann boner personel ki bann dimoun ena. Sa ve dir manze, bwar, labiyman, ek tou bann lezot boner personel, bann lezot konfor personel, bann kiksoz ki bann dimoun kontan, alor nou limit li ladan. الاقتصار على القليل, nou limit li lor seki tigin. وترك الشهوات. E tark ve dir kite, donk nou kit bann shahawat. Shahawat, se bann pasion, se bann lanvi, se bann plezir, ki bien souvan, kan nou dir shahawat, se bann kiksoz ki pa halal. Alor, sertin bann ayat Koran ki Imam An-Nawawi, rahmatullahi alayhi, site dan sa sapit la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, فخلف من بعدهم خلف. E finn vinn bann dimoun apre zot. Sa ve dir avan, bann ayat Koran avan, Allah subhanahu wa ta'ala, li koz vertu bann anbiya, li koz lor bann anbiya, li koz lor bann bon banda, bann bon dimoun. Alor, lerla, kan li fini mansionn zot, li dir, فخلف من بعدهم. Apre zot finn vinn خلف, enn bann dimoun, أضاعوا الصلوات. Zot finn gat namaz, zot finn negliz zot namaz, e bann oulama explike, parmi sertin bann sahaba, zot dir, أضاعوا الصلوات, ve dir, zot finn negliz namaz dan so ler, ler namaz. واتبعوا الشهوات, e zot finn swiv zot bann pasion. Samem ki ena zordi. Dimoun pa fer namaz dan ler, dimoun inn negliz namaz, e dimoun pe swiv, sakenn pe swiv so pasion. Sannla kontan sa, lotla kontan sa. Finalman, sakenn li inn nwaye dan so pasion, li inn bliye Allah. Kan ena mayat, ouswa kan zis inn ariv Jumma, lerla pou rapel Allah enn tigin, apre rebliye li ankor. Ki Allah protez nou. فسوف يلقون غيا. E sa bann dimoun la, zot pou gagn enn ghay, sa ve dir enn perdision, me sertin bann oulama explike ki sa ghay la, se enn vale dan fon Jahannam sa. إلا من تاب, exsepte bann ki fer tawba. وآمن وعمل صالحا, e seki amenn iman, e seki fer bon aksion. فأولئك يدخلون الجنة. فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. E sa bann dimoun la, zot pou rant dan Jannat e zot pa pou sibir okenn inzistis. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan lot soura, soura Al-Qasas, sannla. E sa premie ayat mo'nn site la, li dan soura Maryam, sannla li dan soura Al-Qasas. فخرج على قومه في زينته. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li pe koz, li pe rakont enn tipe konsernan enn dimoun ki ti apel Qaroun. Qaroun, sete enn fami de Sayyidina Mousa alayhi salam, enn parmi bann Banou Israil. Ena sertin riwayat mansione, li ti enn kouzin lwintin de Sayyidina Mousa alayhi salam. Lerla, li finn kit iman, li finn tourn ledo avek iman, li finn fer lipokrizi, li finn tourn ledo avek iman, li finn al dan kote Faraon. Lerla ki'nn ariv li, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li boukou, boukou rises. Mansione tousala dan Koran, dan soura Al-Qasas. E li bon zot lir enn tigin, get enn tipe bann zistwar. Sirtou, Al-Qasas ve dir bann zistwar. Qasas, se pliriel de zistwar. E Allah subhanahu wa ta'ala, li mansionn zistwar bann profet la, dan soura 28. Alor, Allah mansionn Qaroun, ki li, li finn gagn boukou, boukou rises. Kan li finn tourn ledo avek din, ki Allah inn fer? Allah inn donn li rises boukou. Pouvwar, rises, li ti vinn parmi bann nob, bann pros avek Faraon, e li ti ena lor, li ti ena larzan, li ti ena so bann labiyman, so bann montir ti extraordiner. So bann rises ti telman ki pou sarye mem lakle so bann khazain, zis lakle la ti bizin, sertin mansione, ziska 60 zanimo. Zis pou sarye lakle so bann rises, sa kantite la li ti ris. Alor, فخرج على قومه في زينته. Li finn sorti ver le pep, ver so pep. Alor, dan so zina, dan so splander, li finn abiy li, met so lor, so larzan lor li, so bann montir extraordiner, li finn sorti e tou dimoun finn emerveye. قال الذين يريدون الحياة الدنيا. Bann dimoun ki kontan hayatud dunya, bann dimoun ki zot anvi lemond, lavi lemond isi. Ki zot dir, يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون. Nou ti a kontan nou osi nou gagn kouma Qaroun inn gagne. Alor, zot inn pran li kouma lexanp. Kisannla sa? Enn dimoun ki finn tourn ledo avek Allah, so profet, alayhi salam. Li finn tourn ledo avek Allah, so din. Li finn swazir koufr. Li finn al ranz li dan kote Faraon. Allah ki'nn fer? Inn pini li, inn fer li gagn maladi, inn fer li vinn mizer? Non. Allah finn donn li boukou, boukou, boukou rises ankor. Li tronper sa, bizin fer atansion. Rises, li pa ve dir ki Allah inn anvi dibien pou enn dimoun. Alor, kan li'nn sorti avek so rises, so zina, so dekorasion, bann dimoun inn emerveye, inn get li. Samem ki arive zordi kan get bann idol, bann dimoun ki'nn pran sime lanfer e ki pe ris bann lezot dan direksion lanfer, anbelir zot pou met zot divan, sur la scène, mem si lasenn la li enn televizion. Anbelir zot, fer zot paret extraordiner. Lerla bann dimoun kan get sa, bann zenn, mem bann mwin zenn kan get sa, zot emerveye. Enn tel selebrite, ti a bon nou kouma li. Alor, zot pa zis dir ti a bon nou kouma li, zot fer enn zefor pou vinn kouma li. Bann la fer lamod, fer tou bann zafer la. Donk, se seki inn arive avek Qaroun. Bann la dir, nou ti a kontan parey kouma li. Kouma dir, Allah donn nou seki parey kouma inn donn li. إنه لذو حظ عظيم. Bann la dir, li ena enn gran sans, li ena enn gran boner sa. Samem ki dan tit la nou ti trouve, من حظوظ النفس, bann boner personel. Alor sa ayat Koran la montre nou fer atansion kan enn dimoun li dan boner personel. Sa pa ve dir ki nou sipoze nou anvi vinn kouma li. Non, li pa neseser ki Allah inn anvi dibien pou li. Li kapav lekontrer. وقال الذين أوتوا العلم, e bann dimoun ki Allah finn donn zot konesans, sa ve dir konesans din, zot kone ki valer axirat ena, konpare avek sa lemond la. Zot dir, ويلكم, maler lor zot, ki zot pe rode? Sa ve dir avek bann dimoun ki anvi hayatud dunya. ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا. Allah so sawab, Allah so rekonpans, li meyer pou bann dimoun ki ena iman e ki fer bon aksion. Napa get sa lor, sa larzan, sa dekorasion la. Allah so sawab meyer ki sa. Alor sa, se pou bann dimoun ki kone. Si selman nou ti kone Allah so sawab ki ve dir. Par exanp, nou fek fer de rakat sunnat avan Fajar. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir sa de rakat la, so valer, li plis ki lemond ek tou seki ena ladan. Si zis nou ti konn valer bann kiksoz, sa de rakat sunnat ki nou fek fer la, ki Allah aksepte li. Alor, ayat la kontigne, ولا يلقاها إلا الصابرون, e pa pou gagn sa, pa pou zwenn sa, kisannla, eksepte bann ki fer sabar. Donk, Allah so sawab la, nou pou gagn li kan nou fer sabar. Li'nn gagn sa rises la, nou, nou pa'nn gagn li, pa fer nanye. Nou pa interese. Si nou mizer, nou fer sabar. Nou fer sabar lor Allah so din. Kan ena pou fer bann faraiz, li difisil, nou fer sabar. Kan ena pou res lwin depi bann muharramat, li difisil, nou fer sabar. Ayat Koran ankor, nou finn trouve plizier fwa dan soura At-Takathur, dernie ayat, ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Apre, sertennman, zot pou et kestione lor an-naim, lor bann faver ki'nn fer lor zot. Donk, sak faver ki nou gagne, sak manze, bwar, sak kiksoz ki anplis, nou pou bizin reponn lor la. E se pou sa ki, kouma nou trouve resaman, bann ris pou rant dan Jannat 500 bann ane apre, parski zot pou ena pou reponn lor tou sa la. Nou finn get bann riwayat kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa ti pe gagn manze, bwar depi de, trwa zour, finn gagn tigit manze, bwar, li dir ek bann sahaba, seki zot pe manze, bwar la, zot pou reponn pou sa. E nou finn trouve finn ena bann eksepsion, bann nesesite, kouma nou finn trouve dan bann hadis presedan. Ayat Koran ankor, Allah subhanahu wa ta'ala, dir, "من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد." Selwi ki anvi al-ajila. Al-ajila vedir seki vinn vit. Seki, dan letid sikolozi, nou apel li instant gratification. Instant gratification vedir li anvi gagn sa boner la deswit la, li. Li pa anvi atann, li pena pasians pou atann. Li anvi gagn li deswit. Se dayer enn rezon ki fer dimoun prokrastinate, pous bann zafer. Ena enn bon travay pou fer, les apre mo pou fer li. Li dan kiksoz ki li kontan la. Alor sa se enn kiksoz ki reprehansib. Alor bann dimoun ki kontan seki rapid, seki deswit, seki instantane, instantane isi, se la, sa lemond la, la. Parski si nou anvi atann axirat, nou pou bizin fer sabar. Si enn dimoun li anvi jannat, li pou bizin fer sabar. Dimoun ki pa anvi fer sabar, zot anvi seki rapid, ajjalna lahu. Allah dir, nou donn li seki li anvi rapidman. Li anvi dunya, deswit, deswit, nou donn li seki li pe bizin. Fiha ma nasha, Allah dir, nou donn li seki nou, nou anvi, seki nou, nou oule. Savedir, si enn dimoun inn gagne, Allah inn oule li gagne. Si enn dimoun pa'nn gagne, Allah inn oule li pa'nn gagne. Nou pa kapav dir, be get sa, li'nn gagn sa par limem, non. Allah inn anvi, Allah inn oule, ena enn sazes ladan. Ma nasha'u liman nuridu, seki nou anvi. Seki, savedir dimoun ki nou anvi done, nou donn li. Allah dir, thumma ja'alna lahu jahannam. Lerla nou met jahannam pou li. Yaslaha madhmuman madhura. Li pou rant ladan madhmuman, imilie, e madhura, koumadir rezete, lwin depi Allah so rahmat. Ki Allah pardonn nou, ki Allah prezerv nou depi sa kalite destin la. Alor, bann ayat Koran, kouma Imam An-Nawawi mansione, li boukou dan sa sapit la. Donk, nou pran nou hadis, enn ti hadis, zordi, 491, wa an Aisha radiyallahu anha, par Ummul Mu'minin Sayyida Aisha radiyallahu anha, qalat, li dir, ma shabi'a alu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam min khubzi sha'irin yawmayn mutatabi'ayn hatta qubid. Alu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Al, se lafami, lafami de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, savedir bann Ahl Bayt, seki inklir so bann madam, so bann fami pros, bann dimoun ki sou so responsabilite, ena bann oulama mansione mem bann lezot dimoun ki pa ti dan so fami, me ki ti dan so responsabilite. Par exanp, bann dimoun ki travay, bann dimoun ki vini pou res avek li dan so konpagni, tousala. Bann dimoun ki met li, zot a so servis. Donk, sa bann dimoun la, zame zot finn gagn dipin ki fer avek lorz. Savedir, sha'ir, sete staple food sa lepok la, right? Enn dipin ki finn fer avek lorz, zame zot finn manz plin vant de zour aswiv. Kouma nou, nou manz dipin toulezour, nou ranpli nou vant, dipin, diri, tousala. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek so fami, zame finn gagn sa kalite manze la de zour aswiv. Si enn zour inn gagne, lot zour pa'nn gagne. Hatta qubid, ziska ki li finn fer wafat, sallallahu alayhi wa sallam. Kifer sa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn swazir sa. Kouma nou trouve dan bann hadis, Allah finn propoz pou konverti Batha Makka, savedir Makka antie ek so bann montagn tou an lor pou li. Li ti pou gagn plis ki Qaroun, ki tou inn gagne. Selman li dir non. Mo prefer manze enn zour, res fin enn lot zour. Mo manze enn zour, lerla mo remersie Allah, mo res fin enn lot zour, mo fer sabar, mo fer Allah so zikr. Donk, lafami de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, de zour aswiv pa'nn manze plin vant avek dipin. Enn zour inn manze, lot zour inn res fin. E ena enn lot riwayat ankor, Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha dir, ma shabi'a alu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mundhu qadima al-Madina. Donk, lafami de Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa finn ranpli vant depi ki zot finn vinn dan Madina Munawwara, min ta'amil burri thalatha layalin tiba'an hatta qubid, depi bann manze ki fer avek dible, par exanp, dipin, roti ek bann lezot zafer, samem ki zot ti pe manze. Diri pa ti ena, hein, kouma nou ena isi. Kan pe dir sa, se staple food la, hein, se manze pli sinp ki normalman dimoun manze. Pa pe koz briani, sipa griyad, tousala. Bann manze sinp la mem, li dir ki lafami de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, depi ki zot vinn Madina, zot pa'nn manz sa trwa zour aswiv. Savedir, zame finn ena ki trwa zour aswiv, zot finn manz plin vant, ziska ki, hatta qubid, ziska ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer wafat. Donk, sa li donn nou enn lide. Kouma nou finn trouve ankor dan bann lezot hadis avan, zuhd de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma li ti swazir sa lafin la. Parski ena verti dan lafin. Ena verti dan lafin. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pir resipian ki enn dimoun kapav ranpli, se so vant. Kan vant la tro ranpli, amenn dimoun la fer pese. Kan enn vant res vid, lerla ena verti ladan. E verti lor pran tigit dan bann kiksoz, dan bann nesesite. Alor, nou kontigne demin, inshallah, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik, satisfe avek seki li'nn donn nou, e nou trouv leboner dan seki li'nn donn nou. Li boukou, li tigit, nou satisfe avek tigit. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou toultan satisfe avek tigit, e pa rod seki boukou. E ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou toultan rekonesan e vinn bann dimoun ki fer sabar lor seki li finn donn nou. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.